Televidente un felis anochi i bon bini den otro edishon di Rumbo di Nos Kompas. Den edishon di Rumbo di Nos Kompas aki, Minister President ta asistí entrega di container scanner nobo na Cuerpo di Duana. Den e mesun siman, Minister President ta bishita Huize Rosa Pelletier. Djabièrnè 18 di mei, Minister President Gerrit Schotte ta asistí entrega di yabi di container scanner nobo na Kuerpo di Duane. Esaki ta e di dos container scanner ku Kòrsou ta risibí. Na aña 2007, gobièrnu a kumpra e promé container scanner. Esun nobo ta mas moderno i ta ofresé mas posibilidat. Na aña 2007, Duana a obtené su promer container scanner. Mashin tambe tin su tempu di bida i konsekuentemente e makineria, e container scanner, tambe su tempu di bida a yega. Pa e motibu ei un kambio tabata mashá na su lugá. I ta esei awe nos ta bay selebrá ku nos container scanner nobo pa Duana. That's my precious to give speech here. That's our honor to represent the of Nutex give to give the speech here. That's our precious of Nutex to protect the country of Curaçao, protects the economy of the country. And this is the beginning of the project. And I also think this is the milestone of the friendship. Thank you. Thank you very much. Thank you. Ministro di Finanzas, di e forma simbóliko aki mi ta traspasá e yabinan ku mi a kaba di haña di señor Walker na bo, pa asina abo na bo turno traspasá esaki na bo ekipo di duana ku ta laborá na bienestar di nos dushi pais Kòrsou. No ta solamente mashin e gobièrnu aki ta sòru pa tin pa kuida interesnan dje komunidat aki, pero djarason ei ta tin 13 verifikatòr ku a kaba nan kurso i esaki ta demostrá ku gobièrnu no solamente ta wak mashin pero ta invester tambe den su personal. Anto tin aktualmente un kurso tambe ku ta kabando ku si mi no ta erá 38 personal mas pa hoofdcommies ke mendi ku mester ta duidelijk ku e gobièrnu aki ta kere den hende i tei pa hende i pa nan desaroyo tambe pasobra si bo ke tin un aparato gubernamental ku por funshoná na e nivel di 2012, 2013, 2014 ta lógiko ku bo tin ku hinka i invester den bo hendenan. Mi ta kere bèrdat, awor di nos por a tende Minister di Finanzas indiká ku e sèn ta wòrdu gastá di e forma korekto, pero mi ta kere lo mas importante ku e gobièrnu ke a hasi ta zòrg pa tin un kontrakt na drechi pa e mantenimiento di lokual nos ta atkerí. Mi por te la pasa levemente riba dje, pero no si ku bisa e kos. Ta bai biba na Kòrsou un persona ku su responsabilidat ta pa den 96 ora si tin un problema ku e container scanner ei, nan ta paga daño i perhuisio pa tur e oranan ku nos no tin e container scanner funshonando. I mi ta kere ta esei ta diferensha ora por a firma un kontrakt un aña pasá. Anto firma e kontrakt, anto logra ku tin un container scanner. pero ku nos tin garantia tambe ku ta up and running. Awor aki ta dos container scanner, nos lo zorg pa tin mihó compliance den pais Kòrsou, pero nos lo zorg tambe pa nos por kuida nos frontera di e manera ku nos tin ku hasiele, privando e orei e komunidat aki di lokual no por drenta den e pais aki, no drenta, pasobra nos lo interferí esaki atrabes di e container scanner ku a wòrdu atkerí. Un pabien na abo Minister di Finansas, un pabien na henter ekipo di Duana, señor Julian Lopez Ramirez y henter e management team y cada un duanero y mi ta kere berdad den e siman aki nos por a tuma nota cu gobierno ta hinca energia den e capital humano pasobra tanto bal machine di ultimo tecnologia anto nos no tin e capital humano cla pa por sirbi e comunidad di Corsou. Dus na cada un duanero ku ta laborá den e pais aki ku e trabou bunita di duana. Un pabien na boso tambe. Danki pa boso aporte i mi ta kere laga nos bai over na e show real kaminda mi ta kere pastor ta ei pa bautisá ku e Volvo ta keda up and running anke nos tin e chines pa drech'ele den 96 ora pero ku e ta bendishon'ele awe i ku di bèrdat Kòrsou ta haña un bia mas un artefakto un mi ta kere Plaka di pagadó di belasting na e manera korekto gastá i ku nos por generá tambe, mi ta kere e lokual ku ta premirá ku nos lo por generá pasobra kada un container den e pais aki lo bai pasa via di e container scanner asina dunando espasio di bèrdat ku nos tin e kòntròl hasí pero ku nos no ta slow down pasobra nos ta e de laatste gobièrnu ku lo introdusí mas red tape. Dus mi ta kere ku e dos container scanners aki lokual nos introdusí ta gewoon Efisiensia di trabou, pero tòg e kòntròl asi manera mester ta. Djaweps 24 di mei Minister President Gerrit Schotte ta bishita Huize Rose Pelletier na Santa Rosa. Na e okashon e hóbennan di Huize Rose Pelletier ta risibí ofisialmente un supsidio pa proyekto Abo Bo Korant, un proyekto kaminda hóbennan di Huize Rose Pelletier ta skibi un korant tokante bida den internat. E korant aki ta wòrdu skibí dor di sinku hóben di Huize Rose Pelletier i ta wòrdu repartí na tur e diferente internatnan na Kòrsou. Minister President Gerrit Schotte komo padrino di e korant Abo Bo Korant a risibí e di kuater edishon di Abo Bo Korant. E korant a trese union entre nos anto e otro internatnan, anto ku dor di komuniká ku otro, dor di entrevistá otro nos ta sa mas kon otro mucha tambe ta biba ku otro. Awe tabata un dia spesial pasobra awe nos a haña inisio pa sigui ku nos programa, nos proyekto Abo Bo Korant. Abo Bo Korant ta un korant ku ta sali kuater bes den aña pa muchanan di internat, internat pa internat. Pero e korant aki ta wòrdu traha dor di e muchanan mes bou di guia di profeshonalnan. Super super danki y manera bo mes por a tende ey e seanan como stan ta bo ta disponibel dus samenwerkende fondsen lo haya su destino hopi bon y pa un causa hopi bon. Bij deze djis pa formalidad mi kier a entrega Shirley cu e carta pa asina confirma tambe cu nan a ricibi e donacion di Samenwerkende Fondsen. A traves di Samenwerkende Fondsen cu dos siman pasa tabata ei cu henter nan delegacion papiando di e cos macro cu ta mishi cu tur e barionan na Corsou cu ta den e cuadro di Plan Nacional pa Desaroya Bario, toch ora bo bay den e a nos bisa e micro proyectonan cu ta sosodiendo den den e caso aki Huize Pelletier mi ta kere mi tin cu reconoce cu e ta un cos duradero y cu samenwerkende fondsennan ta contribuyendo pa e ta un cos cu ta sigui desaroya y cu berdad ta bira un pagina. Mi ta kere como Minister President y padrino tambe di Abo Bo Corant anytime cu Huize Rose Pelletier y e redaccion, e team di redaccion ta sinti e nesesidat di dirigí algu den mi direkshon, no duda ku lo tin un respuesta positivo. Por ta mi por negoshá asta ku un drukkerij ku e korant ta wòrdu hasi kompletamente grátis, ya e e sènnan ku ta bin di samenwerkende fondsen ta yega pa hasi hopi mas tantu kos ku simplemente produsí e proyektonan ku no solamente ta bunita pero ta toka nos kurason. Pasobra nos ta hasi, nos no sa ki kuantu bon nos ta hasi na e hóbennan aki ku mañan eigenlijk su futuro a kambia pa lokual e tabata ta hasi den e proyekto ku ta mustra chikitu. E montonan por ta ta montonan ku ami ta atendé ku montonan hopi mas grandi den proyektonan hopi mas grandi, pero kosnan ku ta kambia eigenlijk futuro di di bosan. I mi ta kere ta esei ta e kos mas importante, madrina, ku nos ta hasi ku kada kos ku fundashonnan, fundashonnan ku Minister Koeiman tambe den e kuadro di tur e proyektonan sosial ku ta sosodiendo na Kòrsou bou di gabinete Schotte, mi ta kere Minister Koeiman tambe sa di masha hopi di e proyektonan aki ku ta kambia rumbo di nos pais, ku ta duna perspektiva i futuro na bosan i laga bosan mira eigenlijk ku tin un lus den e tunnel. Mi ke desea e redakshon hopi sabiduria, anto ku bosan lo bai pa ekselensia, no traha riba nada basta bon, pasobra mi ta mira ku bosan ta den bon direkshon. Sòr pa bosan ta hopi krítiko, sòr habri bosan tambe pa risibí krítika, pasobra ta di e manera ei so bo ta krese. Bosan skohe tópikonan tambe ku ta interesá hóbennan, pero no pa no pa bisa entretené nan so, pa pero pa stimulá nan pensa mas aleu. Esei ta e paki di di korant ku bo tin ku bai kuné, anto bo tin ku entregá pa tur tur bo muchanan tin entra. Abo ta esun ku tin ku bai sòru pa niun mucha keda sin haña. Korant tambe ta sirbi komo estímulo, komo guia, komo yudansa den muchanan ku su desaroyo. So ka nos tin un temporada ya kaba, pa un dos aña ku nos kuminsá ku e korant i for di esakinan a sali muchanan ku awor aki kambionan masha grandi ku por ta otro tipo muchanan ku nan tin nan metanan ku nan ta sigui pa desaroyá. Bo ta weta ku tin un desaroyo duradero tambe ku mañan ta krea e posibel redaktor, periodistanan ku nos tin den nos sirkuito di media nashonal ku ta danki na e tipo di desaroyonan aki den nos internatnan atrabes di hendenan i tambe samenwerkende fondsennan ku ta buta fondonan disponibel pa e trabounan aki wòrdu kumplí kuné. Nos ta haña garantia ku tin hóbennan ku ta sali for di e situashon ku nan ta na momento ku nan a drenta den un internat pero a desaroyá den un adolesente ku mañan ta bira un di nos habitantenan mas den nos dushi isla ku ta kontribuí n'e desaroyo duradero di nos pais. Televidente, di e forma aki nos a bolbe yega na final di otro edishon di Rumbo di Nos Kompas. Nos kere yama bo danki pa bo sintonia i tambe invitá bo pa tei huntu ku nos otro siman n'e mesun ora atrobe. Di parti di nos tur, Un felis djadumingu i laga nos bisa te otro siman ku Dios ke.